Нижеца ежегодный отчетал байбихьулев, как всегда, традиционный, нижер узда росулъан байбихьулев висанаги, районалъул главаяс НурмухӀаммад Махсудгаджиевичас уже жамагӀаталда цебе районный централда отчет кьуна, гьелдаса хадуб традиционный къайдалъ байбихьула росабазул жамагӀатазул отчетал кьезе перед населением. Гьелъ исанаги, Аллагьас хъван батани, байбихьулеб буго узда росулъан, гьебмехалъ нилъер ГӀумарица жамагӀаталъе отчет кьела, иншалла рахӀман, гьабураб хӀалтӀул бицина, гьабизе ракӀалда бугеб бицина. Нижеца ГӀумарида абун букӀана гӀемерав чиги вакӀаруге, гьебмехалъ эпидемиологический ситуацияги лъикӀаб гьечӀин, аб гриппазул сезоналги ругин, гӀемерал гӀадамал ракӀарун лъикӀаб букӀунарилан, гьелъ гӀемерал гӀадамалги ракӀарун клубги цӀезабун, нилъеца гӀемераб мехалъ гьанир гӀодорги чӀун гьабизе жо букӀунаро, гӀадамазул здоровьеялъ рисковать гьаричӀого букӀине, нилъеца очень коротко, сжатый къайдаялъ информация кьела жамагӀаталъе ГӀумарица. Хадуб, Аллагьас хъван батани, нилъ гӀенеккила гӀадамазул суалазул, суалазе жавабал бажарулел ругони гьабсагӀат кьела, гьечӀони хъван районалъул специалистазда цере лъезе росила. Короче, адресный къайдаялъ хадуб письменно къварани жавабги кьела киназего, иншалла рахӀман. Гьединлъидал нилъеца бисмиллагьир рахӀманир рахӀимилан байбихьила. Иншалла, ГӀумар, ма дуе рагӀи кьела. Ассаламу алейкум, росдал жамагӀат, тӀаде районалъул представителял. Каждый год нилъеца гьабураб хӀалтӀул отчет кьола нилъеца жамагӀаталда цебе. Гьеб нилъеда лъалареб, бихьулареб хӀалтӀиги гьечӀо, щибаб сонал бихьулебги буго, лъалебги буго, бицунебги буго. Гьеб лъугьа прозрачность букӀин, нилъеца гьеб жо сайталдаги лъола, инстаграмалда лъола, кинабго гьениги букӀун хӀалтӀи. Жакъа нижеца, самом деле, тӀоцебе нилъеца байбихьулеб хӀадур муъана кинабго от А до Я, кинабго, жакъа гьанир гӀадамалги гӀемерал ракӀаричӀелъул, къокъ абун бицин гьабураб хӀалтӀиги гьабизе планалаб жоги. А так нужее къваран батани, нилъераб сайталдаги буго, ютубалдаги буго, къварачӀаз ккани жеги хъвазе хъван хӀадурараб проектги буго, кинаб гьеб букӀараб къварачӀаз кьела. 2021 год нилъер тӀоцебесеб валла бицин лъараб хӀалтӀаби, нилъер росул жанисан нухал къачӀалелда цере водостокал. 1300 хадур метра гьеб жоялъул заливать ккарал нухал гьаруна. Ну, внутрисельский нухал къачӀана. Чабахъги бан, почти 4 километр гьанас нухал. Жеги тӀаде гьарурал хӀалтӀи руго нилъер подпорный стенаби. Нилъеда бихьана цебе нилъер гьаниб стихиялъ гьабураб зарал, гӀадамазул къой-кӀанцӀун, карчина гӀадамазул рокъо зарал. Нахъ-нахъ гьедин жо кколеб буго, нилъеца цӀунизе рукӀине, нухтӀаса цо къватӀиреги рачӀинарун, рукӀине кколеб къайдалъ жани, гьел нухалги заливать гьарун почти около 310 квадратный метра нухазул заливать гьарун подпорный стенабазул. Гьедин нилъер тӀагьади библиотека гьабуна, местный программалдаги участвовать гьарун, гьелъие жамагӀаталъе кьезе кколин гӀарац, районалъе кьезе кколин, МухӀаммад Масудовичас районалъе кьезе кколин гӀарац кьуна, районалда букӀара 70 хадув гьединаб программалда гьоркьоб нилъер Хунзахский районалъ щуго чи бергьан. Гьелъие районалъ гӀарацги кьун бинчӀани, жамагӀаталъ бакӀаризе кколеб гӀарацги кьун бинчӀани, гьеб программа нилъ бергьунаран. Ну, жамагӀаталъ кьураб гӀарацги бакӀараб жоги нилъер лъала, районалъ гьелъие поддержкаги гьабуна, благодаря этому МухӀаммад Масудовича, гьес гьабураб поддержкалъ нилъер гьеле тӀагьади библиотекаги, хъайгал культураги, кӀиябго здание бан лъугьана. Гьединго нилъер гьаниб бихьана чрезвычайная ситуациялда, дождевой потокалда ккун букӀараб зарал, гьениб гьале Сухай жакъа гьанив вуго, Сухайца кутакал кӀудияб кӀвар кьуна, хӀалтӀи гьабуна, сагӀат 2-3 къаси-къаси анкьаца моцӀалъ тӀаги чӀун, гьел хӀалтӀабиги гьаруна, гьенир ракӀаризе кколщинал документалги, справкабиги, гӀезегӀан жоги ракӀарана. ГӀезегӀанасеб проблема помехи ккана нилъер зелёнкабиги гьечӀогун, документал гьечӀого. Гьелъиеги кӀвараб бажарараб кумек гьабулеб буго, гьелъул проблемаги ккана МЧС-алдасан гьеб выплата гьабизе, нилъер гьаниб районалда, нилъер Гацалъинский зоналдаги, Харахьинский зоналдаги гьезул датчик, погода, информация кӀолей гьечӀинги абун, гьеб къоялъ солнечный погода вани Хунзахского районги абун, через МЧС выплата гьабизе гьелъул помеха ккана. Исана 2022 году, иншалла, ракӀалда буго, резервный фондаса правительствоса нилъер районный бюджеталде гӀарацги рехун, гьел чагӀазе кӀвараб кумек гьабизе, гьезул ккараб зарал восстановить гьабизе, поддержка гьабизе. Гьелъул суал бугони, Сухаевас нужеда бицина, гьел хӀалтӀаби гьаруна, жеги гьел хӀалтӀаби рагӀаде рахъинчӀого, нилъер хӀалтӀаби гьарулел руго жеги. Исана, иншалла, 2022 году, нилъеца начало года гьабураб план работы рекараризе, гьелго внутри сельской дороги руго жеги асфальт гьечӀун хутӀарал цо хъай жанисан тӀагьаде унел, гьедин улицаялги, иншалла, ракӀалда буго, гьелго программада участвовать гьабун гьаризе. Но гьанже аги жамагӀаталъе поддержка, кумек гьабизе ккола, Минцинас гӀарацин абун, нилъер инвесторалги гӀемер гьечӀо, жамагӀат гьенижалъе поддержка гьабизе ккола. Полный бакӀаризе кколел налогал гьечӀо кколел, бачӀине кколеб, гӀадамасан букӀине кколеб поддержкалъулги цо дагьаб нилъер гьединаб моменталъ слабый руго, гьелъие поддержкаги гьабуни цӀакъ букӀина. Гьеб программалда участвовать гьабун, нилъер ракӀалда буго цоги парк гьабизе. Газификация внутрисельских поселений нилъер 2024 году рехуна нилъ проект гьабизе. Гьебги Магомед Исаевичас кумек гьабун, гъура НурмухӀамад Масуд-ХӀажиевичги кӀалъан, исана до марта гьелъие проект гьабизин абун къотӀи гьабун тана, гьелдаса хадур сметный документация гьарун, до конца года, иншалла, гьабизе ракӀалда буго. Аллагьас нилъее кумек щван, насибги батани, гьебги гьабизе ракӀалда буго. Гьединго нилъер газ бачана гъоркьиса гьанибе подземный, почти 20 километр трубаби рачана, ил хӀалтӀи лъугьана, щуго распределительный шкаф лъун буго, ТӀагьада узрусул Кахикал, кӀиго Малая Большая Горцалъ гъобаги. Гьеб хӀалтӀиги лъугьун буго, гьелъул гьанже газификация внутрисельских поселений нилъер данде ккани, исана или тӀадалъ до конца года гьебги бачӀина нилъее. Цоги вопрос. Жакъа дица рачӀин бокьун буго ТӀагьаде хъайгила жамагӀат гьани, раз лечӀун нилъеца росулъ гьабила гьелъул сход. Кинаб букӀаниги помеха, проблема букӀин боларо, жакъа 157 тысяч налог жаниса кьолел росулъ нилъераб кьезе кколеб. Гьеб бакӀалда гьоркьо, гъоле налога ракӀалев ана мусоралъ гӀарац цадахъ, 27 тысяч гурони бала росулъ гӀарацги налог букӀана гьечӀо. ГьедигӀанас гурин доход гьечӀо росулъе, жакъа 100-200 миллион хвезарун гьарулел проектазе жеги помехалги гьарун данде кколаро. Жакъа нилъер гьабулеб буго «Чистая вода» абун, программалда гьоркьоре ккун, нилъее кумекги гьабун, нилъер къварилъиги бичӀчӀун, гьабулеб буго нилъер водопроводный проект. Гьеб проектлъул гьабизе буго смета, гьелдаса хадуб тендер лъун, нилъер полностью лъабго росулъ букӀине буго городской формалда щивав чиясул рокъобе лъимги бачунеб къайдалъ, щивав чиясул отводги букӀунеб къайдалъ. Цо чиясул азбаралъусан ккезе бегьула, цо чиясул нухтӀасан, кӀалтӀасан ккезе бегьула, жодор лъим буго, жодор проект буго, жодор турбаби руго, жодоца бачун буго, квер хъвализе бегьуларин абун гьединал помехалги проблемаги гьарун, гьеб жо нилъер гьоркьоани, хаду-хаду нилъее гьеб жо я щвела, я щвеларо. Жакъа гӀада возможностьги, жакъа гӀада поддержкаги хадуб бугеб нилъее лъаларо. Гьелъ кӀварав чияца кумекги гьабун, рачӀарал чияца къваригӀараб жоялъе поддержкаги гьабун, нилъер исана гьеб лъим бахъизе гьеб жоялъул проекталъеги сметалъеги гьабулеб хӀалтӀиги кӀварас кӀвараб кумекги гьабун гьеб жо рагӀалде бахъине ккола. Гьеб проектги гьабулеб нилъер, иншалла. Гьединго школалъул учительзаби гьанир рукӀиндал, гьеб сон НурмухӀамад Масудович кӀалъалев ан нилъер школалъул положениеги состояние нилъер бихьана, гьелъие проектги сметаги документал хӀадурнавуна, исана, на следующий год рукӀана нилъ лъун гьенир очередалда, исана кӀвараб кумек гьабун гьенир кӀве ккезабилин гьавуна Масуд Гаджиевичас. Гьелъулги проект, документ хӀадуризул, иншалла, гьабизе. Жеги тӀаде гьаризе жал гӀезегӀан ракӀалда руго, ну, заманги гьадинаб къокъ абила, нужер суалал ратани, суалал кьезе жаваб кьела, хутӀа вопросал гьаду байтабун гьабулеб рихьила. Нилъер ГӀумар один из лучших главов районалда сельский поселениялда гьоркьоб, цӀакъ кутакалда лъикӀаб хӀалтӀиги гьабула, нижее цӀакъ лъанзеги ккола ГӀумарица жамагӀатазе гьарулел хӀалтӀаби. ГӀумари баркала кьезе бегьула от души. ЛъикӀ хӀалтӀулев глава вуго нужер. Нужее щун вуго лъикӀав глава, цо-цо росаби рукӀуна, вообще глава вихьуларугун, щиб хӀалтӀи гьабулеб лъаларугун. Мехалъ нужее отчетги кьола ГӀумарица ежегодно. гьабураб хӀалтӀиги бихьизабула, гӀиси-бикъинал ошибкаби кколарел главабиги рукӀунаро. Гьебмехалъ кинабго главаяс гьабулебщинаб жоги нужеда лъазе кколаро, гьебмехалъ нужеда бичӀчӀизеги бичӀчӀуларо. Гьединлъидал ГӀумари нужеца баркала кьуни бегьула, нижеда лъалеб бакӀалдасан цӀакъ лъикӀаб хӀалтӀи гьабула ГӀумарица жамагӀатазе. Гьедин гӀемерлъаги нилъер главабиги, кинаб нужедаги баракатлъиги. Гьаниб нилъер гьанив вуго Сурхай, МЧС-алъул главный специалист, мэр Хунзахский район, гьесие суалал ратаниги, районалъул специалистазе ратаниги, ГӀумарие суалал ратаниги, гьабсагӀат нужеца суалал кьуни, нижеца постараемся ответить. Гъоб жо главас абун кӀолани эбеле районалъ кьезе бугел жинца гьанже букӀана, гьадин точно абизе кӀоларо. Гъос абуна, щолеб жо буго, хвезабугил, гъосан кьей телеб гьансан нужер резкий рекъолалеб жо абунаха, гъоб гьагъаб жо. Гьанже мун вукӀуна школа список рос ман вачӀачи. Гьагъаб жо щиб гьабураб гӀисин мал, махсари кколеб жо букӀара, яги гӀодоб лъимер буцӀцӀине соска аб лъимер жо букӀара, гьагъаб жо бичӀчӀизе букӀана щиб букӀара. Подписалги гьаруна, гьацӀу сумаги рихьизабуна, гьагъаб жо щиб букӀана, магӀна бичӀчӀизабун бачӀуна. Ассаламу гӀалайкум, хӀурматиял росдал жамагӀат. Гьаб тӀабигӀат бала бачӀана, нахъе бачӀана хъанги батугеги, гьадин ккана хъулушуа гӀемаялъ нужер гьаниб. ЦӀад бан, гӀемер чиясе зарар ккана. Кинабниги ункъабго росдал 89 рукъалъе зарар ккана, 277 чиясеги жанив вугеб. БитӀараб буго нужеца абулеб жо, зарар ккарахъа чиясе кумек гьабизе ккола. Правительствоялъ утвердить гьараб инструкциялда рекъон, МЧС-алъ нужее зарар ккарахъалъ гьибаалда кьезе, МЧС-алсан кьезе бихьизабун буго. Жиб-жиб гьагъаала прописатьги проживатьги гьавун вуги чи, жиб-жиб член семьи 5000 гъурущ. Но не более 25 тысяч рублей. Гьединго имущество хвара чиясе до пяти, частично потери имущества или полностью до 50 тысяч рублей. Гьеб жо ккара зараралда рекъон ккола цӀакъ дагьа къадар, нужер ккара зараралда рекъон. Гьелъ гьабаал нужер гьеб бихьизе рачӀунаан ГӀабдулпатахӀ Гаджиевич, премьер-министр, нилъер глава администрации НурмухӀамад Махсуд Гаджиевич, МЧС-лъул хӀалухъай. Гьезие бокьун букӀана нужее бажарараб къайдалъ кумек гьабизе. Жив-жив чиясул локальный сметадаги рекъон, зараралдаги рекъон, комиссияги битӀун, гьеб комиссиялъ чӀезавураб актада рекъон гӀарац кьезе. Гьеб гьалда гьоркьоса 22 рукъ букӀана цӀикӀкӀун зарар ккара. Договорги хъван ахӀунаан специалистал, Дагражданпроект, Коммунпроекталъул чагӀи бакӀалда гьел актал составить гьезе гьезул специалистал 22 рукъа цӀикӀкӀун зарар ккара. Гьез бихьизабуна кӀиго рукъ под снос ккара, хутӀаразе зараралда рекъон гьез локальный сметаги хъван, акталги хъван бихьизабуна. ХутӀара гӀисикъина зарар ккара чагӀи нилъер администрациялъул ОКСалъул хӀалтӀухъай комиссияги бачӀунагӀан. Гьагъазул локальный сметаги дугьан на месте гьавура гьеб, нилъер специалистас гьавура жолда рекъон, гьавура актада рекъон бихьизабура суммаги ана жакъа дуца гьабсагӀатил диде гьикъулевги сумма. Гьел гьагъаб инструкциялда рекъон, гьагъ локальный сметада рекъон жидеги лъиениги кьечӀо Дагъистаналда гьагъаб зарар ккараб гӀарац. Ну, кин бугонаниги кумек гьайзе бажарилардайилан жакъа къолда щвезегӀанги НурмухӀамад Гаджиевичас хӀалбихьулев вуго гьагъаб тӀоцебе букӀара, гьагъал сметада рекъон гӀадамазе кумек гьабун гӀарац щвелардайилан жакъа къолда щвезегӀан. Ну, щвечӀунани гьагъаб инструкциялда рекъон, 5000 гъурущ на члена семьиги кьун, гьагъадинасе кьунги, районный бюджеталъ кьунги кьезе кколаго. Но гъозул требованиялда рекъон, щайин жодойгъуб гӀарац кьоларилан кинал рекерул гӀадинан, гьагъазул требованиялда рекъон вуго, жиб-жиб чиясул, жиб-жиб рукъалъул букӀин ккола зелёнка, гъол требованиял гьавилев гъоз, домовая книга, техпаспорт. Гъол жо гьечӀони гъоз отказ гьавулев вуго кьезе. Динан муха илъул гъожо, жакъа къолдаги бугоха бажарилардал кумекилан. Гьединисого. Гьел сумма дуца гьалу суммаги, гьагъадинан специалистас чӀезор суммаги руан гъозда подписалги гьайзон, жив-жив хозяинас бихьизеги гьон, гъолде щвезе щвезегӀан рачӀине рачӀун рахъун сураталги рукӀана. Гьединан букӀана хъулъу иш. Нилъер лъабго рос буго 99 рукъ. Жакъа суал лъабго рос бугеб. Гьезда рокъоса буго 282 зелёнкаги буго оформить гьабураб. Зелёнкаги гьечӀеб рукъун мисал Къуланкъ. 10 оформить гьабизе через МФЦ документал ритӀарал. Зелёнкаги буго кодо оформить гьабураб лъабго рос 282, нилъер лъабго рос зарал ккарав чи кколев общий 290 чи. Гьеб бакӀалда ккола гӀемерисел чагӀазул гьечӀо зелёнкаби. Зелёнка дур гьечӀони жакъа хӀукуматалдаги, доздаги, гьаздаги гӀарац лъие кьезе бугеб, сундухъ кьезе бугеб, щив гъолъул собственник кинав чи цӀехолев вуго. Гьев чи кӀосо ккун ватараб мехалъ, метерис кӀанцӀулев вуго нилъер росдал жамагӀат, ГӀумарица жиндир инсул вац хӀалукӀун бизаги хӀинкъун вугила, харалъ бекӀун гьечӀинав. Дихъ гьанив вачӀарас нахъе анкьа-анкьа сунал жин бицунеб жо, гӀенекке-гӀенеккун зелёнка документал гьарине жо цинал. Жакъа зелёнкаги гьабичӀого, документал гьаричӀого, гъочес гӀарац кьун бажаруларо. Гьев чи кӀосо вахъараб мехалъ метериса къоялъ. Цоял кӀанцӀизе руго, цоял эхедун йиго. Бищун гӀемерисеб кӀудияб мешать бугеб гӀарац нилъее щвезе нилъерго жамагӀат. Каждый год гьаб бакӀалда жани отчёт перенаселения кьезеги, лъагӀалил жани квартальный собраниялги нилъ ракӀариялъул магӀна буго, нилъ цоцазда рихьизеги, нилъ цоцазда рихьичӀо рукӀине гуро. Гьаб бакӀалда кколел законалги хисулел ругел хӀукуматалда батӀияб лъугьа-бахъинеги, кинаб поддержка нилъее хӀукуматалдасан бугеб, кинаб нилъее цабизе кколеб гъоза цебе хӀалтӀи бицунев. Щивав чияс, жакъа МЧС-асан кӀолеб 50 тысячаги, администрациялъ кӀолеб 100 тысячаги, гъурас рачӀун чагӀатасеги, жакъасе къоялъ киса кибеги буго жо буго без проблема. Страховая компания, страховка. Мина батаниги, имущество батаниги, живго гӀадан ватаниги, бокьараб жо страховать гьавулев. Гьабизе гьавуни миналъул зелёнкагун, документагун страховать гьарун гьел жал танани, жакъас къоялъ 70-80% государстволъ выплата гьабизе букӀана, кинаб гьаниб проблема гьечӀо. Гьелъ, дица цоги нух гьарулев нужеда бегьулъун батани, диялъун гьабулеб жо гуро, администрациялъун гьабулеб жо гуро, цогиязан гьабулеб жо гуро, жакъа кӀолел налогалъул тӀаде бачӀунеб 1000-2000 щихъ балагьун, метерис къоялъ нилъер бачӀунеб балагьалдаса цӀунизе рукӀине, страховка гьабун тани, гьеб жо буго кутакалда лъикӀаб жо. Щивав чияс документалги гьаре, жакъа нилъер лъабго росулъ. КӀиго-лъабго случай буго гьеб жоялда кӀуккара, лъиданиги цӀарги бахъичӀо, къватӀибе хӀухьги бахъичӀо, зелёнкаги гьабун страховка гьарун чагӀаца рахъун сураталгун страховой компаниялде ккун 700-800 тысяч получить гьарун чагӀи. Нилъего 100-ги 200 тысяч босизе кӀоларо. Щай? Щайгурелъул законалъухъги гӀенеккулего, абураб чиясухъги гӀенеккулего, жакъа гъоза кинаб проблема гьечӀо. Нахъ-нахъ цо гьавичӀин балагьалдаса цӀунизе, нужерго имуществоги цӀунизе, бегьулъун батани гьарулев цоги нухалъ, щивав чияс барахщинчӀого, кӀвахӀаллъичӀого, гьаризе кколел документалги гьарун, гьеб жоялъул страховка гьарун те, хӀукуматалъан кьолебги бачӀунеб комиссияги хӀукуматалъ гӀацӀцӀу тӀад гӀемераб берги кӀалги балагьулел чагӀи руго. Суал ругели, туго. Администрациял риххулел цӀиял законал рахъун муха жеги Госдумаялъ утвердить гьабун гьечӀо, администрация биххиялъун территориальное управление местами гьал росабазул лъугӀизе гьечӀого батӀияб вертикаль власти букӀине буго, назначать гьаризе руго районалсан, и бухгалтерия, и такие вопросы рукӀинеро районалсан, бюджетги гьаниб букӀунаро, положение букӀуна гьаниб таро староста илан лъугьаниги бегавулилан цӀар лъурав чиясул, гьеб жеги, гьеб закон действие вступить гьабун гьечӀо, Аллагьас нилъеда щиб бихьилебали нилъер лъаларо, гьеб жеги бачӀараб мехалъ нилъулги бицинаха, жеги щибниги документги бачӀун гьечӀо, но власть на местах биххизе гьечӀо, букӀине буго всё равно, такой же ГӀумарилан цӀар лъунаниги, МухӀаммадилан цӀар лъунаниги чи вукӀине вуго власталъул на месте. Гьаниб власть гьечӀогун букӀунаро. Местный власть вукӀине вуго, но у него устава не будет, положение будет у него. Положениялда рекъон действовать гьавулев чи вукӀине вуго гьаниб, иншаллагь рахман. Жакъа аскӀор Зилугай кодоб ккола, оформить гьабурав чи вуго нилъер ЦӀунас Рагъванзеги вичи. Уже почти лъагӀалил заман буго нужеда абулеб, тӀадеялъул бачӀаниги, харалъул бачӀаниги, ближайшее время нилъер росулъ газ букӀине. ГьитӀан кӀудияб зарплатаги бугеб, гьитӀан кӀудияб къоялъ 5000, 6000 щолеб чи нилъер ватиларани, гьеб къоги хвезабун, цо официалдигун заявление кьезе кӀоларо или администрация рачӀун кӀоларел чагӀи. Гьев ЦӀунис Рагъванзеги вичияс рокъоса на сегодняшний день жакъа бачӀараб заявление буго 100 чиясул. 100 чияс заявление хъваз хъван кьунеца газ бесплатно бачина. ХутӀарал чагӀазде кӀудияб гьари буго, кӀвахӀаллъичӀого, цо къо хвезабунани, 5-6 тысяч гӀарац, 10 тысяч, 15 тысяч гӀарац букӀине метерисеб газалъул подключение, рокъоб гьабизе газ бачин. Нужеца жакъа заявление кьун танивдигун, нужее метерисеб къо гьеб гӀарацги чордине хутӀизе буго, гьеб хайирги букӀине буго, нужее газ рокъобе чӀобого бачинги буго, газ бачин лъугьун ахӀун бачӀун нужехъе, гьадин чагӀи ругищ гьадин адресалда. Нужее газ бачин рачӀун буго. Аслани хутӀар гьел нусал хадув чиясги, зелёнкаги гьабун, жакъа цохӀо рокъобе газ бачине, подключениялъул кӀолеб гӀарац инехъин нужер зелёнка бизе. Заодно зелёнкаги щолеб буго, и страховать гьабизе ресги буго, газ бачине ресги буго, щибаб жоялъе документ къваригӀунеб буго. ХӀукуматалъ гьадинаб лъун буго законги, гьари буго кӀудиял хутӀараздеги, щивав чияс, цояз-цояздеги ахӀи лъазеги гьабе, заявление кье, нужее газ бачин на этом году или следующем году бесплатно. Цоги вопрос. Нилъер территория буго сельхозземля. Постоянно цере ругел собраниялги данде лъалел рукӀине вопрос рукӀана, ракь кӀолечӀо арендалъе, третий, десятый. 1247 гектар ракьалъ буго нилъер общий сельскохозяйственный, гьениса буго 765 сельское поселение. На сегодняшний день бачӀуна нижехъе аренда кьезе, ункъо чияс аренда кьун в этом году. БукӀин кколеб къажини конкурсги проходить гьабун, торгиялдаги лъун хъван дуго. Лъицани ракьи бахъичӀо, щванги кьолъунчӀо, гьениб ккарабщинаб жо ккечӀо, конкурсги гьабун букӀин кколеб законалда къажини получить гьабун гуро. Оформить гьабизе анлъго договор буго жеги битӀун сельхозземлялъул регистрационный палаталда. То есть стаде жакъа метралъ. Жеги ункъо чияс бачӀараб заявление кьенамна, гьезиеги кьезе буго, гьеб жо образовать гьабун. Ну, общий, жакъа къоялъ сельхозуправлениялъан, Минэкономикалъан руго гӀезегӀан поддержкаби начинающим фермерам, молодым специалистам. Бокьараб техника босаниги, бокьараб нужеца сельское хозяйство хурхараб жо босаниги, 70% гьез компенсация кьолеб абусун. РукӀине кколеб порядкалда документалги ругони, договоралги ругони, ракьги бугони. Гьединго фермераз кӀолеги буго. Жодор участкаби ругин абун, умумуз участкаби ругин абун, участкаби полностью, гьеб мисалла, 1240 гектар зелёнка администрациялда гьабурас нахъе гьаб жоялъул право собственности буго администрация. Умумуз участкаби бана хурзагана. Гьенив кьосан, нилъер генпланалъул регистрация гьабулъун кинабго вопрос решать гьабун буго, гьабсагӀат цо буквально цо моцӀил хӀалтӀи хутӀун гьезул доделать гьабизе, ошибки исправить гьабизе, гьеб жо гьабун нилъер генплан лъугьула. Генплан лъугьараб мехалъ участкаби рукӀараб бакӀги, хурза рукӀараб бакӀги, умумуз рукӀараб ракьги уна нилъер планазда кӀоре. Гьеб планал кьезе руго нилъеца, можороги бахъун кьезе кколеб къайда жаниб лъималазеги гӀадамазеги. ХутӀараб план кӀолеб гури, остальный хутӀараб территория буго нилъер сельхозземля. Гьенир рукӀарал участкабиги, хурзалги, жодор умумузинал гъутӀби къотӀулеги, бокьа-бокьарал жалги тей заманги щун буго. Дальше нужер ракь, арендалъе ракь къварачазе гьезул буго кӀолеб къагӀида. Жакъа росда аскӀоб буго, ферма базе кӀоларо, ферма базе буго бихьизару, насколько километр росдаса рикӀкӀада. Сезонный продукция бакӀарулеб къайда жаниб, картошка батаниги, цӀоросулъ батаниги, бекӀулеб къайда жаниб рос аскӀоб кьезе бола, лъагӀалиц кьезе ккун, следующий год къваран бугони, гъодинго генпланазеги, третий, десятыйги нахъе босун кӀолеб къайда жаниб, гъос дальнейший долговечный строительствоги жуяни гьабулареб къайда. Гьелъие ккола нилъер положениеги буго, земельный комиссияги буго, из числа депутатов, кинаб жуги буго, рачӀа, босе, хӀалтӀизабе, участкаби назул гьечӀо, арендная земля. Босеги босе, Минсельхозал батаниги, цогидаб бакӀал батаниги, кӀолеб поддержкаги, кумекги, конечно, жуги гьабила, босе ракьалги хӀалтӀизабе, чӀунтун течӀо, хун течӀо. Лъимал иш, население лъимал ракӀуна. Масала, къо инвалид вукӀа, эбел-эмен яги хӀалтӀухъан гос, хӀалтӀухъан вукӀани гурони, мочӀон хадин тӀиб абу, цо документ росулъ район жаниха. Масала, эбел-эмен хӀалтӀулел гьечӀони, чонираб челурна, узул лъимал щиб, масала, государство рос хадиосун били хьихьизе ха, вообще, поддержка кьезе. Жакъа администрация доре, инспекция доре хо, ани хо, анани, сразу нуж хӀалтӀулел гьечӀо, нуж лъимал жо букӀунан гьагъадин эбе. Аб жо битӀунищ буго, щего. ХӀукуматалъ щиб абулеб буго, щиб? Поддержка букӀин ккола чагӀазул, масала, социальный, гӀемерис абулеб буго, или цо инвалидность тӀад хъвайила, или цоги чагӀаз тӀад хъвайила абулеб буго. Не, жив-жив жуялъе социальный поддержка буго, кӀиго организация буго социальный, буго, дудого мекъсаби чӀугӀадавулеб, не. Гьеб конкретный лъалел чагӀаз кколеб, цӀехезе кколеб конкретный вопрос, лично дур вопрос, дур единичный къайда. Вопрос гьеб, молодежь вопрос. Не, Дилан. Молодежь отдельно решать ккола, дур отдельно, каждого отдельно ккола. Примерно бичӀчӀана, Дилан, вопрос. Жакъа скъолъ хӀукуматалъ внимание кьолареб, поддержка гьабулареб направление цониги гьечӀо. ХӀалтӀи гьечӀев чи гьечӀого без работы бижал лъезе ккола. Ине ккола бижал лъезе. Бижаса дуца получить гьабулеб минимальный денежные средства и налоги начисления, гьелъул справка босун, инегун гьеб бакӀалда жо щола. Цо. КӀиабилеб вопросал. Бокьарав чи строительлъун, третий, десятый хӀалтӀулев ватани, рагьун самозанятостьгун, какой у него доход, какой расход. Гьеб жо справка самозанятости, телефон жаниса бохъаниги, госуслугазесан. Этот человек получает любые компенсации. Гьединаб кинабго вопросал. ГьабсагӀат жо нилъеца бицана. Кинабго жо буссинабулеб государстволъ, законный къайдалъ. Гьелъ, хӀалтӀи гьечӀев чиясе бокьараб поддержка буго сельхознаправлениялда, и третий, четвёртый, десятый, цӀализин, хӀалтӀизин. Ну, кинаб жо букӀине ккола, как положено, зарегистрирован. Нилъеца биччатараб цо момент регистрация гьабичӀого государстволда, тем нету ихний учёт и баланс. Он не получит ничего. БачӀунеб баркала нужее киназего, гьанже нижее букӀун цо гьитӀинаго совет гьабизе нилъер гьаб лъагӀалил цадахъ хӀалтӀулел рукӀарал, хӀалтӀулел поддержка кьурал, къварараб бакӀалде ахӀун аскӀор чӀолел, субботникал гьарулел мехалъ рукӀуна постоянно цадахъ. Поддержкаги гьабурал, къварараб аскӀоги чӀарал, нилъер росдае мукалъби хӀалтӀиги гьабураб, жудоб-жудоб хӀалтӀи тун гьабурал рачӀарал чагӀазе внимание кьезе благодарность гьезе букӀун нижее. Награждается Гираев Юнус Магомедович, профком и учитель математики МКУ Узденский СОШ, за добросовестный труд и высокий профессионализм. Награждается Сиражудинова Мадина Магомедалиевна, заместитель директора по учётной части. Награждается Сиражудинов Магомед Хайруллаевич, учитель физики и информатики. Награждается Магомедова Райханат Магомедрасуловна, директор МКУ Узденский СОШ. Награждается Саидова Патимат Османовна, воспитатель МКТУ, детский сад «Орлёнок», за многолетний добросовестный труд и высокий профессионализм. Награждается Махмудова Маржанат Махмудовна. Бищунлъиги хӀалтӀухъан. Награждается Сираждинова Аминат Магомедовна, воспитатель Узарусийского детского сада. Награждается самый лучший дворник Гаджиева Зумрат Магомедгасановна. Награждается Гусейнова Патимат Гимбатовна, воспитатель детского сада. Гусейнова Хатимат Гайдарбеговна, завхоз детского сада «Орлёнок». Награждается Гусейнова Саида Дауд-Магомедовна, заместитель директора по воспитательной работе и учитель родного языка МКУ Уздорусинская СОШ. Нилъер Саида киназда лъала, босун бергьенлъун ячӀана родной язык. Гьеб нилъее бищун къваригӀунеб мацӀги, нилъер кинал, гьанже киназго лъугӀизабизе бокьун жо биччаларин чӀун. Гьанже Саида баркала ракӀ-ракӀалъ, гӀемер гьенир бергьенлъаби росичӀав хутӀаги, нахъа хидмат гьабизе арабичӀав хутӀаги досда. Благодарность выражается начальнику организационно-правового отдела МВР Хунзахский район Валиеву Шамилю Магомедовичу за значительный вклад в социально-экономическое развитие сельского поселения. Нужеда тоге Шамил дунги веццун кколеб жо насине. На самом деле, щиб программа районалда бачӀани, кинаб бачӀани, тӀоцебе Шамилица дагьал нилъерго чагӀи церес лъикӀила, давали хилан вачӀайна. Наоборот, вот. Нижер баркала. Благодарность выражается Мусаеву Сурхаю Гитинамагомедовичу, главному специалисту ГО и ЧС МВР Хунзахский район, за оказанную помощь в период чрезвычайной ситуации на территории сельского поселения. На самом деле, Сурхайца гъоб нилъер выплатаги гӀарацги щвечӀеб мехалъ, гъоза цо ццин бахъун вихьула гъол хӀалтӀи гьабурчагӀи. КӀиго сагӀаталъ МЧС-алъ батӀа вахун чӀана Сурхай нилъер документаги кодоб ккун, гьел жо гъоржанин кьезе. Гьас гьабураб хӀалтӀиги, гьас гьабурщинаб жоги, иншалла, илъул нилъее щвезабилеб баркала кириги, всё равно нилъее досие баркала кьезе кӀочон тезе бегьуларо. Гьезан хӀалтӀи гьабуна, мисалан, Сурхай молодец, иншалла, молодец. Благодарность выражается Хайбулаеву Саадулле Магомедовичу, главе МОСП сельсовет Харикалинский, за благотворительную помощь, тесное плодотворное сотрудничество и оказанную поддержку сельскому населению. Гьав Саадуллай долгал ккан дун, нилъер гьаниб кӀияб случай ккараб мехалъ. Нилъер гьаниб цӀада зарал гьабураб мехалъги, Саадуллас тӀоцебе бакӀараб росулъ гӀарацгун вачӀун 70 тысяч нилъер гьаниб зарал ккарал чагӀазе ролъ. Дин чакар къваригӀараб кумек гьайна. Гьанжеги тӀагьади гьаб мина бухӀараб мехалъ, дун саласе вахчун чӀун вана, всё равно ватана, валагьана дун, босун 100 тысяч вачӀана нилъер чагӀазе жамагӀаталъе бакӀараб. Гьедин вачӀине кьезе къуват дуеги кье, Саадулла. Гьедин гьеб бакӀараб кьурал чагӀазе жеги кьезе Аллагьас изиги цӀигун кӀоги, кьеги. Ну, дуе бецӀизе неда кӀоларо, всё равно кӀочон теларо, гьаб жамагӀаталдаги кӀочон теларо, мун дида бецӀизе кӀвечӀо. Дуе баркала сахлъи. Салам алейкум, хирияб жамагӀат, хирияб бугин абулеб буго дица, щайгурелъул на самом деле, нуж Уздалросдал тӀагьадир, сельсовет Уздалросинский лъаяб росдал жамагӀат хириябги буго, гьанже кинабго благодаря мадугьалихъ рукӀин тӀоцебе иргаялдаха. Гьанже кӀиялиги дирго гьудул, щибго жоялъул рахъалъа пример босизе бегьулеб глава нужер ватиялдаса. Дун вохарав вуго дир гьудул гьадина, на самом деле, речӀчӀа-регӀара, щиб къварилъи кканиги, щиб кумек къваригӀаниги бищун цеве ватула ГӀумар. ГӀумарица абулеб бугеб жоялда рекъара, Гьединго дицаги гьабулеб буго, гьабун бажарулеб бугеб жо, росдал нужер жамагӀаталъеги. ГӀумарила хъалсан гьанже дица гьудул вугилин абун, веццун абилин абун, нужеда чӀалгӀунги ватил дун жиб жас мероприятие бугеб мехалда, гьанив вачӀун кӀалъазе кӀалъала. Ну, щиб гьабилеб, 24 вуго дир коллега. 24 коллегас гьоркьоса къаси, сардилъ, радал, бакъанитӀал кида вугони кӀалъани, бокьараб жоялъ кумекалъе ватула. Гьаб нужер гьаниб ккараб случаялда гьаб МЧС гьаб къварилъи ккараб мехалда, дун кӀиего-лъабго къоялъ асда аскӀов вукӀана. Глава районас поручение кьураб мехалда, ГӀумарила жиндихъила радалалде микьго тӀубараго обходги гьабун, суратги бахъун, жиб-жиб росулъ, лъабго росулъ, кибалда кина ущерб бугилин абун, жиндихъил радал микьалда отчет щвезабейин абурго, абилинан рагӀи кьун ас. Ниж гъо мехалда ун рукӀана, дунги авги цадахъ гьагъаб ккун Махачкалде ун рукӀана, Махачкалда гьалаб Абсал уздаласулъ хъахӀикӀалахъги тӀагьадаги гьабулеб бугеб гьагъаб хӀалтӀи гьабизе клубалъе документал гьарулев авги вукӀана, нижер росулъ цогидекӀан къачӀазе документал гьарулев дунги вукӀана. Дица абуна, ГӀумар, дуда бажарулищ цеб жо гьабизе, дуца рагӀи кьун главаяс гьеб жо щиван абулеб жо букӀун, мун гьанив вуго гьаб жо, мун бицун бужилар гъоба къваригӀелги тӀубан, ГӀумар росулъеги щвана, радал микьго тӀубараб мехалда ГӀумарица главаясе букӀин кколеб полный отчет кьуна, киб бакӀалда щиб бугеб нуж. Аллагьасаги БатӀи чи росулъ глава вукӀараниги, БатӀи росулъ гьагъаб ситуация ккун букӀараниги, гуро, дица бугеб жо абули, Аллагьасаги гьабуларо, гьанив гьагъав чияс вопрос поднимать гьабун буго, нужецин махсарде кколели кидил гьанил гьаб жо гьабулев вукӀина, махсарде кколев чи вукӀарани, махсарде кколел хӀалтӀи гьабулего, Ражакъ нилъеда аскӀов МЧС-алъул руководитель Сурхаги вукӀинарун гьаничӀун, нужее кьура рагӀиялъ жаваб кьезе, премьер-министр вачӀана бакӀалде. Нилъер республикаялъул. Гьанже заместитель руководитель МЧС республики эв вачӀана, кӀиго къоялъ обход гьабун гьаб бакӀалда. Гьеб жо благодаря ГӀумари гьабураб хӀалтӀи бугеб кин. ГӀумарил чӀаголъиялъунги, ГӀумарил стараниялъунги. Ну, районалда Шамилицаги абун, Магомедовичасги бищун цебе гьабулеб хӀалтӀиялда гьоркьоб бищун цебе вукӀун ГӀумар гьабулеб жо. Гьасиеги сахлъиги кьеги, нужер жамагӀаталъеги баркалла буго, на самом деле, гьасда хьолбохъ чӀун вукӀун гӀадин депутаталги, гьасда цадахъ рукӀун гьасул хӀалтӀухъабиги, учительзабиги, коллективги, гьединан дихъ бачун бажарулареб гьабулеб бугеб къайдалъ, гьас гьабулеб къайдалъ. На самом деле, цо кӀудиял бергьарал гӀадин чагӀи руго нуж, ГӀумарица гьабулеб бугеб хӀалтӀилъуги, гьасдаса пример босе гурани, тӀокӀаб жо дир гьечӀо гьасда аскӀов чӀун вукӀун гьабизе вугеб. Кидаго гьасда аскӀов хьолбохъ вукӀун, гьасдаса цо сундуй рукӀана, пайда диего щвезилин абун. Аллагьас нилъер нага балагьалас цӀунун таги, гьеб нижер жамагӀаталъул хъалсан гьабулеб кумек, мадугьалзабазе гьабулеб бугеб, къварилъиги гӀатӀилъиги рукӀкӀа дуги вацасдасила мадугьалихъ аскӀов вугев мадугьал лъикӀинабул гьединан, гьанже нилъер дикъун гур балагьги хутӀаралги тӀаде рачӀуни, я уверен, гьедин жо ккун хадуб, нужер жамагӀаталъги рехун толарелъи, нижее гьабизин абун гьабураб гуро бугеб, Аллагьас бихьиз хъван батуге, кинаб сахлъиял таги гьанже. Цоги нухалъ дица жо ракӀалдалъ баркалла кьола киназего. Жегиги лъикӀ ругелъе, сахлъиги къуватги сабур кьейищ чияс. Киназего баркалла районалъеги, нилъер жамагӀаталъеги.